kemuni ena vuku ni veitokani. Ena Ouch Palagi Show ena mataka nikua. Yadra vinaka Dems, yadra vinaka Samu. Io, yadra vinaka to both of you two Cauravous and everyone tuning in this wonderful morning. Inside the bus, inside the taxi, likewise to inside the minivan. Yeah. Rushing to work this morning. Thank you very much for tuning in. Likewise to all the drivers To all. who participating of taking all the people to where they want to go in their destination. Okay. Well, good morning to everyone who being now is looking forward for the semi-final of the dance. Yeah. Some of us, we never won a dance ever in our life. Yeah. But we are thankful that we are being part of the school national game. Io. Eh? Co games, dance game, the rugby, and also to one best player during his time, Io. Ben Tari. Oi! Ben Tari is a driver now. Right. He is a rugby player before. Oi. Okay. Au raica tiko na kena ibulibuli vaqo, ko Be qo e dau qito rakavi liu. Io. If you look, Sumo se rakavi? Sumo? No, he play rugby Yeah. wearing the cardigan of Sumo. Oh, julume, julume. Yeah, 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 yeah. So that's why he broke the gear first. Record. Record. He broke the gear, the record first. Faster. Faster than anyone else. So he is the Guinness, a cava ko na Guinness Book Guinea pig. Guinea pig or na kana paragraph. World Guinness Record Book. Yeah. In the book. Io, did you break any record, Sam? Not yet. So what is your purpose of life to break a record? Oi, Sale. I'm thinking about it, Yeah. but not yet. Silivani Bobo, Yadra, thank you very much for tuning in. Mele Calevu, thank you very much from Brisbane, Australia. Very, very good, the pie this morning. Wen Kiti Naivalu Tunabuna. Yeah. Thank you very much for tuning in too. In the Facebook Live in this wonderful morning. E se bula vinaka, yadra vinaka to all the teachers tuning in this morning. Yadra vinaka tale ga vei kemuni na liga ni veiqaravi. Ena iroro ni waqavuka, e Luvuluvu kei Namaka e Nadi. Vei ira na vuka tu ena maliwa lala, na cabin crew. Okay. Air hostess, vei kemuni na pailate ni waqavuka, ni na vuka tiko ena vuku ni veitokani ena noda tawaca. Sa vakanuinui vinaka tiko ni na taucoko vinaka tiko na qaravi tavi ena veivanua eso ni na laki butuka tiko ena vuku ni qaravi tavi. Ia. Ena siga nikua. Keitou vakarau tiko vei kemuni ena vakacabisiga. Ia. Kei na liga ni veiqaravi ena veiotela ni vulagi sara vanua, hotel workers in the western side of the country. Ia. We say yadra vinaka and bula vinaka. Welcome to Ouch Palagi Show. Lutu Wainibuka now in the Auckland city of New Zealand. Oi! Oh. He is lewa Kavika. To Epanes, thank you very much for joining this morning. And also to Jonathan Ikoro, all the way from British Columbia, wherever that's from. British Columbia, Canada. From Canada. Yeah. Thanks giving to you. Urang Avu, Harry Murphy, John Kumar, Wainikiti Naivalu Tunabuna, and everybody joining this morning. Hey, to all the Tito Toka staff, thank you very much for tuning in in this wonderful morning. Likewise to the Tavatas, all the Tavata and the girl from Ngau. Yeah. Ooh, yeah. Girl from Ngau too. Yeah. Is there too. Yeah. In this wonderful morning. To the turaga ni koro from Maniava is joining our brother Vela Dos. Good morning. Na qito sumo, qito tu talotaka na mataka ni koro sumo. And that special organization. Sports uniform. Yeah. They wear. Please, Demesi, tell us about the story of the sumo. They don't wear any belt. They don't wear any dress. They don't wear any singlet. They wear a proper clothes Yeah. that bigger in front, Okay. tight at the back, and very, very bigger. Right. It's like extendable, stylish texture of clothes. Okay. Okay. Because when the two players come together, Io. the first thing they attack is the waist, eh? Yeah. Tiko kina ko na ioro qo. Right. Au sa vaqo qo dua na isulu kaukauwa qo. But did you know what the material is made of? Now, Io. we see in the movie, Io. they wear white. Before, they wear the kind of clothes that coming from the coconut tree. Ko na iubi ni niu, sa dau tu vaqo na barewa. Io. Bawara. Na bawara. Io. When you have the bawara, there is a clothes of the bawara. Ko ra dau vakayagataka na birds of go and build their nest. Io. They tie that one. Oh, okay, okay, okay. Some wear the lindi. The lindi. The lindi. Some wear the pikin. Napkins. Yeah, bikini. Yeah. They wear that kind. Yeah. But I prefer you to wear something. You two. If you're tavale, Like. Sa qai mai na ka qo. Arai. Io. Kevaka mani yaco dua na gauna, if there's one time he will be, you know, loving that sport and want to take part in that sport, the sumo. Na nomu raici koya toka qo, is he built for that sport or cava? No, not yet. All right, not yet. Okay. Io. It's a not yet. Vinaka vakalevu, Vale. Io. I got something. Io. This special, this game. Susu. Yeah, this, susu. Na guinea pig. Io. Yeah. They have to eat a food. Io. Because this game is not for skinny. Skinny. Io. This game is not for muscle. Io. It's for fatty buma. Right. It's like a buda buda. Buda buda. Io. Fatty fatty. Io. So if anyone want to participate in this, you need to have a big cheek. Huh? Mo levulevu, mo balubalu, e? Yeah. So you need to be strong. Yeah. Fit and strong. There is a, because some of us, that we have in our genes some, like that, e? Yeah. Very heavy. But we specialist in the Asian side. Yeah, yeah. One of Asia. Yeah. Right, so they have that kind of build. Yeah. But don't ever underestimate when they like that. Yeah. Very heavy, yeah, very look unfit. But if they play this game, yeah, oh, they can throw a twin cab. Elephant. Twin cab. Yeah. Yeah, yeah. O ira fiti, they can take anything, throw away. Dina sara, I mean. Yeah. You can try it, Ratu. You can try it. Who, me? Maybe kai kai tu. Arai, I'm getting old, eh? I'm old. I can't take this. Old age is not just a number. So, if you train, if you train, Obi is there, another Saumi. You train, you train on the road. And as well as Naisa there. Yeah, Naisa there, principal. Yadra vinaka Master Naisa Camatoko. Thank you very much for joining this morning. You training, training on the rope. Yeah. Na rope. Io. Qo vaka me sa kune o qai coba na isulu ni sumo. Io. Mo sa vakaisulu dali ga. Sulu dali me drakusi. Sulu dali qai. Qai digitaka, ko na ka ni Javani. Ka ni siwa. Ko na ka ni qoli. Ko na ka ni qoli. Se o ko na ka ra dau tu qori ko na waqa lelevu. Qori lele na mosi ni davo cia o sumo power boy. Ena E levu sara na mosi ka solia na dali. Au vakabauta ni na sega soti sara ni, na sega soti sara ni cakacaka mana ni keda na mositi keda tu na noda vanua, noda itovo, e. But I'll try my best. Ia. Ia. Keda na mositi keda tu noda itovo. Ia. Don't try the dali because that's overseas base. Ia. Vinaka me ga me magimagi. Me baci dredre tu na baci ring. Everybody watching, they are sucking. Wow, wow. Magimagi sea. Bala, bala. Sa na qai taro mai o ratou mai tuba. What happened? A na qai vaqo kei Jani tuba. Itchy, itchy. Itchy, itchy. This is a culture round. Oi, lei. Magimagi me coach tu vakaca, e? Vakaca me laurai levu. Hey, yadra vinaka from na koro Tuburoa, Aroa, Soa, bula vinaka. And also to Simon Cakacaka, Moses Elawa, joining this morning. We going? Ako sara ga. All right, julum, julum, julum. Isa, tamai Sita Lewa Kere, bula vinaka, Alasaro Turaga. Isa, Emori Vesikelo, bula vinaka. Bilesenia, magimagi me drakusi. Thank you very much, Bilesenia, for tuning in this wonderful morning. Magimagi tali tu na gauna ni vucesa, e? Hey. Lone Heart, na Tovi compound, dou yadra, dou yadra, mai Saint Vincent. Dou yadra. Ia. Isa. Ia, baleta ga na gauna oqo vei kemudrau turaga, na noqu vakanananu sa tu ga na qito ena mua ni macawa oqo. Ia. Ia. RKS, ia. Natabua, ia. Grema, vata kei Nasinu. Ia na, ia mada ga. Cultural. Ia mada ga na 18, tai tiko ratou na 17. Lele ni cabe mai na 17. Io. Grema, Grema, eratou final, eratou semi final kece na lot. O Grema, vei kemuni na wekada ena Southern Zone, o koya e matai mai na nona pool taucoko. Ko na timi ni Grema, raica ga, vica na timi, vica na timi na Vo ga na 15, 15 o MGM. Oi, 14, 16, 17, 18. Io. 19? Sega. Sega na ratou 19. Oi. Kena ibalebale o Grema rau sa na matai ni, Natabua kei Nasinu matai ni qito. Io, matai ni qito. Io. Matai ni quarter final, matai ni semi final. 3 na kaloko, e? Io. 3 na kaloko. Io. Oti rau na qai qito i muri na matimi ni Qo vasa, naba dua, naba rua. Naba dua mai Western o Natabua. Io. Rau sota vata kei naba tolu yani Southern Zone. O. O Grema matai mai na Southern Zone, rau na sota vata kei naba rua mai na Eastern Zone, RKS. Ia. Qito bula qo vei kemuni na kada vakabauta ni dodonu me da kakua ni calata, da laki check-taki ira na luveda, na noda itokani, na vuli oti. Io. Ena vuku ni sa da raica tiko na qito sa talave sara ga mai, e? Io. Io, sa talave. Kena iwalewale. I liu na qito sega, o forwards, o forwards ga. O ratou na backs cakava ga ratou job. Gauna qo sa sega. Kei na karua na gauna e liu, io, a rawa ni vakadodonu tu mai o ratou na forwards, ratou rawa ni pick and drive tu mai na laini sikoa sa dua qo. Io. Yaco na laini sikoa sa dua ya. Io. Na gauna qo, sa bau tavauti na ivukivuki kei na matanimeke era vakaraitaka tiko ira na luveda. I liu, na forwards toso tu ga, e? Io. Qo sega sa bu, tuva sara. Tuva sara. Mata qo na defensive pattern ni league, e? Io. Ko sa yaco tu sara vakayagataka tu qo, e? Tou na vakayadra tiko na koro vakaturaga o Waitoga mai Nairai. Yadra vinaka mataqali. Vakabula tiko vei Joki Raikabula, sema sara tu mai na vanua levu UK. Io. Bula vinaka brother. Vakanuinui vinaka na nomuni veiqaravi, vaka tale ga kina vei Viniana Sasani, qo, sema sara tu mai o Joki Raikabula mai na vanua levu UK. Sa dina. Dua vei ira lewe na mataivalu. Vakanuinui vinaka vei ira kece na luve i Viti, era lai veiqaravi na vu ni mataivalu. Right. Sa cava na itavi, sa ra lai tomana na nodra vuvale kei na itavi tale eso. Vinaka vakalevu na kena vakarautaki tu na droti ni noda vanua. Io. Ena kena maroroi tu na noda vanua, na kena itukutuku, kei na kena sagai tiko na vakatetea ni tukutuku me baleti keda na noda itovo. Dina sara. Era veimaliwai vinaka sara mai vakila o keimami na gone. A luve i Viti lai rawarawa kina ni mami toso yani lai cakacaka. Baleti kemuni ni a liu. Ena nomuni cakacaka vinaka, sa mai rawarawa kina ni mami curu yani o keimami qo. E? Isa, io, vinaka vakalevu na vanua vinaka tolu vei kemuni kece sara na veiwekani luve i Viti ni gole tu vakacakacaka ena vuku ni neka. Mai Australia, New Zealand, kei na vuqa tale so na vanua da sega ni raica yaca kina mataka vinaka nikua. Io. Sa vanua vinaka levu tu yani ena vuku ni qaravi itavi ena mataka vinaka edaidai. Bula vinaka vei Stuck on You. Okay. Dou yadra totoka na veiqaravi. Lobe kemudou stuck ga qo i Pacific Harbour. Vakanuinui vinaka tale tu ga na vuvale na Komai Savou, vakabibi. Io. Komai Savou, sema sara tu mai Labasa, vinaka vakalevu sara sema voli mai, vale Jo, vakanuinui vinaka na nomuni veiqaravi. Qo na itokani sa mai cava tale ke? Cava? Vinaka. Alright. Na itokani dau ni veiqaravi. Kalougata qo Kurumudu. Turaga tani qo. De Miss Kakaya, like, heart, share taka noda live.